Æja Þóra, Haukar skallagrimur, þetta verður fjórði leikurinn ykkar núna bara á þessu sísoni. Já. hvernig líst þér á það? Bara mjög vel, sko. Það er náttúrulega bara, veist, það skiptir eiginlega ekki máli hverju maður er dreginn á móti í bikar, veist. Við höfum tapað á móti öllum þessum liðum og unnið öllum þessum liðum, þannig að þetta er bara flott og ég er bara mjög brött með það, sko. Þessi helgi er svona orðin ofboðslega svona upplifun fyrir öll liðið, þetta er svona ofboðslega svona hver svona, hvaða tilfinningar, svona, hvað ertu að upplifa núna, bara svona þetta voru að fara í höllinu? Bara, þú veist, mikla spennu og smá stress og svona samanlanda öllu. Hvað held að þið þurfið að gera sérstaklega vel til þess að vinna þetta sterka skallinslið? Við þurfum alveg áherslu á að bara spila góða vörn og stoppa Emily og hérna Kanan hjá þeim. Þær eru svona kannski stólparnir í liðinu sem að, veist, að vera að skora mikið og svona, þannig að það er held ég það sem við leggjum upp með í þessum leik. Ég meina, eru ekki allar heilar, eru ekki bara hópurinn, menn þið hafið núna unnið öll, þið hafið sýnt að geta unnið öll liðið í deildinni, þá Skallagrimur er bara eitt annað lið, segjum að þið bara farið áfram, hvort viltu frekar fara móti KR eða Val? Ég er ekki með neitt óskalið, sko, mjög erfitt að segja, en já, bara erfitt að segja, sko. Já, það er bara ekki bara að gera bara njóta. Jú, það er það sem við ætlum að gera. Alltaf lagt, takk.